Oh, maupay nga aga. Adi na naman ako. Nagpe-prepared para it am biyahe. Pakadto na naman kami Alabama. Gahakot na naman kami it am mga gamit. Para ha July, makabalhit na kami, guys. Oh, adi naman. Punuon ko adi, kay para diri na ako magkuan-kuan niyan. Adi man, kay ginido na naman hiya. Nido. Para pag ano ko tubig, palsak na la. Nagdara la ak heater para, di ba, biyahe namon. Diri ak kurian. Makuri pagbiyahe may bata. Inatak mga darad-on para iya. Adi it iya warmer. Full charge ay na iya, gin-charge ko la. Dara na iti charger. Ikuan ko na la didi. Kita ko iyo. Dara na niya didi. My wipes. Oh, damo it ak mga darad-on para iya. Diaper. Iya jacket. Amo it ak dara-dara nga bag. Wallet. Wallet, iya extra nga bado, adi na, tanan. Adi it iya susul-oton kay may doctor appointment kaya bago kami lumakat. Adi doctor appointment niya. Di na, gatas, puno na. Di ba? Ready na si mama.